Mae'r her gwerth 117 miliwn o bunnoedd yn effeithio ar bob un ohonom yng Nghaerdydd. Gyda'n gilydd, ni yw Caerdydd. Bob blwyddyn, rydym yn darparu dros 700 o wasanaethau i 352 o filoedd o drigolion mewn 151,000 o gartrefi, yn helpu i ofalu am eich ardal leol a gwella bywydau pobl leol. Mae ein poblogaeth ni ymhlith un o'r poblogaethau sy'n tyfu gyflymaf yn y Deyrnas Unedig, ac mae gennym hefyd dros 79,000 o bobl sy'n teithio i Gaerdydd bob dydd i'r gwaith, dros 40,000 o fyfyrwyr yn mynychu ein prifysgolion, ac rydym yn croesawu degoedd ar filoedd o bobl i ddigwyddiadau mawr, sy'n adlewyrchu sut mae Caerdydd, prif ddinas Cymru, yn cefnogi economi'r rhanbarth ehangach ac yn wynebu galwadau unigryw ar ein gwasanaethau. Rydych siŵr o fod yn gwybod ein bod yn gwneud pethau fel casglu eich biniau, torri'r gwair ac yn sgubo sbwriel, ond rydym hefyd yn rhoi cymorth i bobl hŷn, pobl ag anableddau, wrthredeg ysgolion a phlant dan eu gofal. Ariennir y gwasanaethau hyn mewn 2 ffordd: treth gyngor, ardrethu busnes a grantiau llywodraeth. Mae'n costio mwy i ddarparu'r gwasanaethau hyn yn sgil costau cynyddol, galw cynyddol a phoblogaeth sy'n tyfu, ar yr un pryd ac y mae lefel cyllid llywodraeth sydd ar gael i awdurdodau lleol yn cael ei thorri'n sylweddol. Ers 2010, rydym wedi gorfod gwneud arbedion o tua 150 miliwn o bunnoedd, gan gynnwys 76 miliwn o bunnoedd yn 2014 i 15 a 2015 i 16. A nawr, erbyn 2018 i 19, bydd yn rhaid delio â diffyg cyllidebol amcan gyfrifiedig o 117 miliwn o bunnoedd ychwanegol. Mae hyn yn gyfanswm o 267 miliwn o bunnoedd mewn arbedion i fantoli y gyllideb, gyda sefydliadau partner ledled y sector cyhoeddus a'r trydydd sector yn wynebu pwysau tebyg. Gwyddom fod y gwasanaethau hyn yn bwysig, ac rydym am sicrhau gweitha y toriadau cyllidebol ein bod yn parhau i wneud Caerdydd yn rhywle gwych i fyw a gweithio ynddo ac ymweld ag ef. Dyma sut rydym yn gwneud ein rhan ni. Rydym yn gweithio'n galed i arbed arian, enghraifft gweithio'n agosach a gwasanaethau eraill, fel y gwasanaeth iechyd gwladol, yr heddlu a'r gwasanaeth tân, yn ogystal â chynghorau eraill, y trydydd sector a'r gymuned. Ac rydym yn creu swyddi a thwf i'r ddinas drwy adeiladu cartrefi newydd a chefnogi busnesau. Ni fydd codi treth gyngor yn ddigon ynddo'i hun. Byddai codi'r dreth gyngor 1% yn codi ychydig dros 1 filiwn bob blwyddyn i'r cyngor. Mae angen i ni arbed 48.3 miliwn o bunnau y flwyddyn nesaf. Ni allwn wynebu'r her hon ar ein pennau'n hunain. Rydym eisiau gweithio gyda thrigolion, busnesau a sefydliadau eraill gyda'n gilydd fel tîm. Tîm o fwy na 350 o filoedd o bobl. Rydym yn credu bod angen i ni weithio gyda'n gilydd, mewn dinas lle mae pawb yn gwneud ei rhan, lles pawb. Os bydd pob un ohonom yn gwneud newidiadau bach yn ein bywydau o ddydd i ddydd, gallwn wneud gwahaniaeth enfawr a helpu i wneud y mwyaf o bob ceiniog rydym yn ei gwario. Rydym wedi meddwl am sawl ffordd o weithio gyda'n gilydd. Bydd lleihau lefelau gwastraff cartrefi ac annog mwy o bobl i ailgylchu yn osgoi'r cyngor rhag gorfod talu dirwyon o 1.4 miliwn bob blwyddyn. Heb gymorth y cyhoedd ar ailgylchu, mae'r cyngor yn wynebu dirwyon anferth o tua 21 miliwn o bunnau erbyn 2020. A gallai rhwystro pobl rhag tipio gwastraff yn anghyfreithlon a thaflu sbwriel arbed cymryd â 6 miliwn bob blwyddyn. Drwy wella gwasanaethau gofal maith y cyngor, gallwn ddechrau dod â phlant yn ôl i amgylchedd y teulu, ac arbed y cyngor 2.6 miliwn y flwyddyn ar gostau lleoli preswyl i blant. A gallwn arbed 1 filiwn ychwanegol bob blwyddyn erbyn 2017 i 18 drwy helpu pobl ag anableddau dysgu i ddychwelyd adref o leoedd gofal preswyl drud. Dros y 5 mlynedd nesaf, os bydd pobl yn defnyddio gwasanaethau'r cyngor ar-lein, lle y maent ar gael, yn hytrach na ffonio neu ymweld, gallem arbed 5 i 10 miliwn. Pe bai pob un ohonom yn cefnogi busnesau lleol drwy siopan lleol a defnyddio cyflenwyr lleol,
gallem helpu i dyfu busnesau lleol a chreu swyddi. Mae angen i ni gyd wneud pethau'n wahanol. Bydd hyn yn golygu bod cymunedau a phobl leol yn gwirfoddoli i helpu i wneud pethau yn eu hardal leol na all y cyngor fforddio i'w gwneud mwyach. Gallai hefyd olygu bod cymunedau'n rhedeg gwasanaethau neu adeiladau. Rydym eisiau gwybod eich syniadau am sut y gallwn ni gyd weithio gyda'n gilydd. Ymunwch â ni yn y sgwrs am ddyfodol eich gwasanaethau cyhoeddus. Gyda'n gilydd, ni yw Caerdydd.